असम साहित्य सभा सतिया हिपरिया और आमे तुम पार्टिर पिपन्सी नाट्य सम्राट प्रफुल्ल बरुआ आमे किछि इंडेंक्रेट थ्रक केचगारनी पाचे तंदनसी रातामै पि कापामानपन रंग नेरकेप आरारातुम नीलिप एमएससी पवित्र रंग पिलापेन बोकाजान एमएलए डॉक्टर नुमल ममिना फान काचुरु केपेजिर Karlitang Joysing Bela Pen Sikarong Hangpi Atumaphan Kachikimo Ason Ben Pen Football Tournament Kachipate Kapangcheng Pon Manjake Parlo Rong Pirpi Arong Arai Tovar Pialong Gas Agari Kachengkoi Parpanham Anpinlo Nijang Karbenglong Hamren First Hello Socheng Trekking Tour Kapangcheng Pon Nilibirta Thambang Sondro Singh Rongpi Afrangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honara Do Anafan Kardom Nang Pajireklo Kardom Tane Pini Arsik Jela Pen Soda Gabirta Non Angton Pen Arjikta Pini Abirta Non Angton Pen Arjikta Pini Pai Kunini Pai Enkoi Bhomti Arni Biswanath Along Sotia LSC ke Parlo Hiporia Higher Secondary School Pathu Aklamalong Assam Sahitya Sabha Sotia Hiporia Aro Ame Atum Kapatir Pi Ponalong Biswanath Along Ri Ame Atum Kachir Abdun Pen Naitya Hamrat Profullo Bora Ame Kichi Indengkret Trok Kechogarni Pachetondunsi Rat Ame Pi Kapaman Pon Pini kapaman pon ratame pi pangcheng che aphan naitya hamrat profullo pora aphan kachikimo asai dengponlo lapena pithu sayang dengateng pen ratame pi paman ponlo pini bangso ratame pi along aluhia man pen kachitong dun lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma apeimate Mrinalini Devi Lapen Biswanath LSC MLA Pramod Borthakur Sotia LSC MLA Padma Hajorika Biswanath SP Lina Dole pen chenglok penang an manpeng kedo abang phubang phiatum chetong dun Pini bangso ratamai pialong Sotia College Lapen Sotia College along Kachari Bom Karbi Ariso Nimso Atum Chepatir Pi Ponsi Karbi Atum Kanbarim Chong Kachingnang Mesen Pen Paklang Dunsi Karbi Atum Ajutang Pachithang Dunlo Papi ding rara rara no asam so papi thike chano Karbi জনগোষ্ঠী সং কেডাং নামৰ ভিতৰে আজি এই হিপৰিয়া উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয় পাকৰি নৃত্য প্ৰদৰ্শন কৰা সতিয়া মহাবিদ্যালয়ৰ সম ছাত্ৰ ছাত্ৰীলৈ অসম সাহিত্য সভা তথা 16 সংখ্যক নাট্য সমাজ প্ৰফুল্ল বৰাৰ স্মৃতি দিৱসৰ উদযাপন সমিতিৰ তৰফৰ Lason si pini bangsor ratame pi along lamet lamchong kapangcho lapen kapache thangji aphan pura penang an che than chimum pen mesen pen ratame pi pachun ponlo News Desk report Biswanath Karbi Live
Pini adun tu arsik jeda berta norangton pen arjoita. Langsung mepi rong nerkep araratum nilip MSC Pavitra rong pilapen bokajan local MLA Dr. Numol Momin aphan kachuru kapajir. Lakhain ko irapho nilip MSC constituency ke parlo langsung mepi rong nerkep araratum towar ke long ajok MSC lapen MLA aphan kachuru kapajir pon. Nilip MSC constituency ke parlo langsung mepi rong nerkep araratum hako pen rong chukim chorang pen ke dam ke bang katora anparta dolong kabe pen ajok osomar lo kacharli hithi kulat ke dam katora thek longsi nilip local MSC Pavitra rong pilapen MLA Dr. Numol Mominatum langsung mepi araraphan mathasi sen rebel towar pipon ajok hadak araratum aning karong pen kachuro alamthe kapajir pon Bangso kachoro alamte kapajir pon ke babu rongpi local omen amepi urmila singnarpi anparta bidya rongpi Lawrence Teron Emmanuel killing lapen rong along ke do ke the kiding atum che tongronsi non puthot rong dolong lapen kaprek akinang sot kaching churamo nangki pipon thubomji aphanpura hadak araratum ahin pen kachuningri patupon tum press media tum phan nangke hang alam the apta gala puelo je nilitum kidamtang election a prank pen nilitum election camping a hot MLA la pen MEC alang litum rong ke wang hot nilitum application ki chupi dun pen apot nilitum phan la bangso ali nilitum phan nangi pipot si nilitum pini nanglitum phan nang phai glo la pen nilitum aphan labangso proposal nilitum kipi pen nilitum phan nange papleng pithor apot si nilitum pini rong sar pisar phu pen nilitum pini chetong la pen labangso nilitum phan nange pi local MLA Dr. Numol Momin alang li period alang li phastame nilitum suri e choro parlo la pen nilitum nilip MEC MEC Pavitra rong pi alang listame nilitum langsung mi pi lapen rong kimi resak arat aphan nangkelang pahuman pon thega pot facility nang pi pon apot alang liphan stame suri nilitum langsung mi pi arat pen alang liphan choro pon lo lasi kipleng play dolang akam sitame labangso number royal long stame nilitum aphan dolong kipiji angring ta dolo lapen labangso adolong sitame nilitum aphan puthot papleng pon pupusi nilitum langsung mipi lapen rong kimi arat atum anta puthot ningchi thetulo lasi pini nanglitum social media nanglitum phan ke phapon alam theke lai hela lake baburong pi nilidak langsung mipi local committee president kadom nilimen sila to wipi nili muhila a president lo lasi nilitum isi media ke ha ige lalo mane ko an penlo neta ko sarkar nang cari lo sitami nilitum phan sitami tuwar punoi dilong punoi sitami anani sita nilitum jiteglong lelang pini ani ge alang li pavitro sar sitami nilitum phan kanghon pena jok tuwar sitami nang salam pilo lasi ning thelo alang li phan sitami nili Karbi long siloni jam pen Govin Tiso la pen choki hola pen Onilson Rongphar report Biswanath Karbi light Pini adun tu arsik jera pen sodda ga berta nonangton pen arjoita manja adung rong pirbi arong are towar pialong gas agari kaching koi parpan ham an pinlo Karbi long along ri manja ke parlo rong pirbi arong adung towar pialong gas agari kaching koi ahir eng tangrak an pinlo Birta kelong dun natingke patumi phaikuni ni phai kresir cap ajo ihum gas agari Dimapur pen kewang kewe kapachat pik pen ajok kaching koi towar parpan ham an pinlo Lapen manja thana long inut ASI police rengsing rong pi pen na pachini do nating ke towe ajo amache driver abang kaju ama driver aphan abang nepon long le darlo pusi nang pachini dun
birta kribdun thulong atengke kopai keme gas agaria bang ke papleng tang kali deadly silo lapen pada bansi agaria bang ke terek damsi manja athanaan wansi nangbi koklo pusi birta ribdun thulong Karbi Anglong manja pen momijati mungpi report Biswanath Karbi live Patumi Paikuni ni Pai Kresir Cap Bomta Arni Nijang Karbi Anglong Hamren First Hello Socheng Trekking Tour Kapangcheng Pon Patumi Socheng Tour Tourism Pen Patipi Ponsi Nipli Aparman First Hello Socheng Trekking Tour Kapangcheng Ponchi Apan Aluhi Aman Pen Kachi Tongdun Lake MLA Rup Singh Teron Ahin Pensi Chet Tongdun Si Lama Pangjar Ponlo Lapen Richardson Hanse Chairman Border Development Board Karbi Anglong Autonomous Council Augustine Hanse Chairman Minority Development Board Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Joy Singh Kro Chairman Fishery Development Board Karbi Anglong Autonomous Council Anthony Rongpi SI Hamren Police Station Moniram Teron Ward Commissioner HMB Longsing Tokbi Meipu First Hello Soching Trekking Tour Pritom Rongpi Meipu BJYM WKAD Atum Chet Tongdunsi Alir Alon Pidunlo Labangso First Hello Socheng Trekking Tour Atum Pen Sitame Wiku Waterfall Menukur Picnic Sport along Pensi Pangcheng Ponlo Lasonsi Patumi Paikuni ni Pai Kresir Cap Arni Nijang Karbi Anglong Hamren First Hello Socheng Trekking Tour Ing Samjin Mesen Pen Pangcheng Ponlo Socheng Trekking lagi bipon abang ke mepiklo ni tum thek dam long abang ke athe ajat le punot ta Karbi along pinyar ni ta tumo ki jo jepin ai mu atomo ke Socheng long masigi plang pen thu tum Karbi nona Karbi ri chu ta chi pulong bom na te tum Socheng along si du pen sigi plang pen lang tum ahem non ahem thur pen jeng loga rongan non ta dulang si alang li tum ladak local alang li tum matha pen abang so apuram ki bipon pen Socheng angkang along mindar anglong Socheng anglong tum ke lang dam ji Karbi dam ji bang mi pi kalam lo athe non alang tu program along mange Karbi Anglong no no je thang klong klong youtubers tum talang tum long do la pen ke son thak thak sen media partner tum do talang tum long hirjumi piduno asi la son thot a program ke deng pona bang ke ningarong piglo asi li tum local ml sar upsing tron alang li sitami alang li si flag off dun lo pen alang li ta ningarong lo pen thu bang ke niling thelo la bang so a program alang li tum ke deng pen Socheng angkang along ka puri ni free ke chokar ni apike ini tum ka Socheng along mate West Karbi Anglong ta ini tum long mesen adim dolang la pen ke ini tum ador ke do hormu ini tum apir thelang tu kadu ka be Karbi Anglong arat mate pir thea ka amuni tum ta chini po bisi ning thelo rasi non ang tum ke bar pen mu tarik korai si main korai hini analang tum la bang song bong mesen pen alang tum ke dam long pen ke alang tum man anso se jokwan dia phansi anamalong he jumi hang pidun I'm from Kualkusi. I'm from Guwahati. Guwahati. So how do you feel the climate and the people's environment all about here? Yes, the place is very beautiful. Yes. We have also come here in January, the Amri block. Amri block. Yes. This is the first time in Socheng. So I think the place is will be very beautiful and the journey will be beautiful. At what time you reach here, Hamren? From Guwahati? 5 p.m. around 5 p.m. Yesterday. Yesterday, yes. Yesterday. So you'll be heading to Socheng. Yes, from today our trek will start. So, your good name? Aidin Rahman. My name is Mrigangi Goswami. Harshita Kaushik. Will you speak something about the headquarter, I mean Hamren district headquarter in Assamese? So Hamrenot ami kali ahi paisilo tate first ami থাকিলো camp লগালো আৰু জাগাখিনি বহুত ধুনিয়া লাগিল আৰু ঠিকে বাকি আজিৰ পৰা আমাৰ মেইন ট্ৰেকিং টো ষ্টাৰ্ট হ'ব কালি যত আছিলো জাগাখিনি বহুত ধুনিয়া পালো ভাল আছিল বাকি আৰু সবৰে হস্পিটালিটি টো বহুত ভাল বহুত ওয়েলকামিং হয় মানুহবিলাক সেইটো আমাৰ সবত কি বেছি ভাল লাগিছে আৰু বৰ্তমান Do you have anything to say? ভাল লাগিছে এটা আহি লাষ্ট টাইম আহিছিলো ফেব্ৰুৱাৰী চ' আশা কৰিছোঁ এবাৰো ভালে যায় হোটেলত ভালে পাইছোঁ সেইটোৱে
Okay. Là đã cái vàng nó là hello searching tourism của là số lang có participate don ninga rong mà akan konan na se mantu senang ke la pen konan na se pang no konti Kitchen sige kado ko hanme choro perfect la and nearly that so cheng first la hai la bang ke nearly un an ke that team do an pen hai mane explore dami fancy penelo la pen ke that so cheng mane kapre do mane kemi waterfall no la sige pache thangi fancy nearly dumta un ane bori pon ko la pen tourism hin same pang tang poni phan ke un an ge tumta bori pon ko nang le youtuber report nang le youtube men thani gi nili youtube channel amen ge genu vlogs ko nasi mane penangan dak west Karbi long ke bang ke mane ning charong pingan la laman dak tame kapre mane beautiful scenery hai do lapen waterfall do pic like east Karbi long same waterfall do pic lapen ke west Karbi long ta waterfall do pic laso tourism pang tangi fancy penangan nilita mane youtube channel long genu vlogs youtube channel long mane paklang mun pot dia la ya acha hamren ke district headquarter lo tang te difu lapen dak hamren akache prek towar lapen building ka do be aputha ko nang li koi khate kitchen si bang ke la tuar bang hai tuar bang me senang la main bang ke la pu kika viewpoint along la main route hai same hedi so heno pahi ta do tamel se me sen nahi mane develop nang la palam lo ali bang hai la News Desk report Biswanath Karbi Live. Pini adun thobertan non putarang ton panar joita Nijang Karbenglong lakha pho rongkhang constituency habar ward that langso pathu aklamalong kecheng sia farman karlitang joysing bela pen sika rong hangpi amen pen football tournament kachepate kapang chengpon Pini phaikuni ni phai engkoi bhomti arni Nijang Karbenglong lakha pho rongkhang constituency ahabar along BJYM atum party piponsi MP Horen Singh Be asar bura karlitang Joy Singh Be lapen asar pi sika ronghang pi atum banghini phan kachikimo amen pen phong thoma phong rongkhang MSC cup pini worthat langso pathu aklamalong MP Horen Singh Be jungjung arideng pen asar pi lapen asar bura phan kachikimo amilur kaiponsi football kachepate ponjia phan ingpu pidonsi kechengsi boldompara polling station lapen amguri polling station angbong kachepate pangcheng ponlo Kachepate angbong boldompara polling station lapen amguri polling station angbong kachepate kachedai koi ajok puputa bol pumtrok che thapdet ajok che dai chitlo Non apito amguri polling station atumabang thek che ajok bolipum boldompara polling station aphan thap thuchok ajok amguri polling station atum chepahai pondetlo Pini bangso football tournament kachepate amealong aluhi sarpo aman pen kachetong dun lake MP Horen Singh Be lapen achor Kameni NRP lapen rongkhang mondol committee amepu bimol timung lapen rongkhang BDC chairman Dhon Singh Ronghang Han Lokrok Lemsa chairman member terang lapen Nijang Bharatiya Janata Party district committee akongchon bang Ronit Teron lapen state mohila morcha a member mate claim bang phi beauty tok BP lapen worthat langso Lemsa chairman Robison Teron lapen rongkhang vice chairman Mongol Rongphar lapen customary law board chairman Joychandra Be lapen Rongkhang Abarim BDC chairman Dinan Bordoloi lapen Rongkhang Abarim BDC chairman Mohon Kathar lapen Ongdung Ke Thekiding Klembang Phubang Phiatum RD Dojot pen Chetong Dunsi Ing Samjin pen Pini Labangso football tournament kachepate asai pachun panlo Nijang Karbenglong Hamren pen Bronson Terang report Biswanath Karbi Live Anda pini prime time abirta laan pansi kang tonikyo kadawai phanta kurwang thula pen dome thakni